Akunnaami Aasiaat ungasinngisaanni ukiut pingasut tungaanut kommunefogedaqanngilaq. Innuttaasunuinnaanngitsorli tamanna sunniuteqarpoq. Atorfissaqartitseriataartarnermut taavalu aamma pinartoqariasaarnermut aamma pinngitsoorani kommunefoged saaffigineqartartussaagami arlaatigut nuanninngitsunik iliuuseqartoqartillugu. Nunaqarfinnimi peqqinnissaqarfinni sulisut atugaat allaanerujussuupput. Portooqanngilaq. Kisianni imaattoqartillugu tajornartami innuttaasut tamarmik ikiuussinnaasut ikiuuttarput. Peqqinnissaqarfimmiut politiillu illoqarfinni suleqatigiittarnerat nalinginnaasuuvoq. Nunaqarfinnili kommunefogedaqanngitsuni sulilluni kiserliornarsinnaasarpoq. Politiillu matumani Aasianni politiit ajortoqarnerani utaqqineqartarput. Aasianni utaqqiusaartarpugut tiimerpalaarujuit aggertoqarnissaa. Kommunefogedaqarnermullu tunngasut politiinit pimoorunneqarnerusariaqarneri ujartorpaa. Arriippallaartutut isigaaraangama taanna sukkanerulaartumik ingerlanissaa kissaatiginartorujuugaluarpoq. Grete Olsen Aasianni politiinit kommunefogedimik atorfinittoqarnissaanut tuavisaarilluni saaffiginnittaraluarpoq. Piukkunnartunillu innersuussaraluarluni. Oqaatigineqartarpoq inussarsiuussigaluarnermi iluatsittoqarneq ajortoq. Kommunefogedaqarniarnerlu ajornartorsiutaammat iliuutsit allanngortinneqartariaqarsorai. Aamma innuttaaqataagatta illoqarfittuullu aamma nunaqarfii taamatut qaammarsaanik politiit nunaqarfiliartillutik suliariniarlissuk. Kajuminnarnerussuup taamani atorfinitsinniarnissaq.